Ondel-ondel Sanggar Alkansa lewat lagi. Dul, panjang dul. Aduh, panjang. Putus panjang layangan. Udah lama. Onjoy si ini si Buyung. Ganti orang. Ambil bawah ya. Ambil bawah, ambil bawah. Itu mana? Minta kayu dong kecil. Batu lagi ngeliat. Patung, Cek, patung. Yang diomelin. Yang apa nih? Ini pinggulannya, Bu. Betulin dulu dong. Heeh. Ayo, masuk sana. Gerobak bopong. Ada bang. Gerobak nih. Apa yang gerobak? Lo, ngikut main lo kemana orang lu ngikut lo, gua tabokin lo. Eh, Badi.